Aji sabse age, moi khan laga Chief Minister Neiphiu Rio, aro Education Minister Imna Long, aro dusra former Chief Minister, nohole Deputy Chief Minister laga poisa kiman ase, etu jani lobo de. Ki karne ase koile, etu tu very important ase. To news hisab te, moi khan la Chief Minister Neiphiu Rio tu, tai khan la total poisa tu 46.95 crores ase koise. Mani almost 47 crores hi ase. To news hisab te, tai laga hat te movable assets khan, mani khota khota gari nishina ini loi jabo para laga saman khan tu 15.99 crores laga ase koise, aro loi jabo na para laga saman khan, example, ghor khan nishina tu 30.96 crores ase koise. Tai news hisab te pra, itu news hula tu, ja sal, ja election pra itya tak loi kena, mani within 5 years pra, 5 sal te, 5 years te tai tu 10.54 crores jonam kurise koi ase, mani poisa uthise koi ase, income additional, mani tai la poisa increase hua tu 10.54 crores pra uthise koi ase. Ki karne ase koile, poila 2018 election ja time te tai tu khali 36 crores thakise, hoile bi itya tu 46 crores ase koi ase. To 5 years te pra tai tu more than 10 crores banai loise, bishi bhal ase. Aro news hisab te, itya Imna Long, tai tu moi khan la education minister tu, tai laga poisa tu 10 crore ase koise. To tate loi jabo laga saman khan tu 1.47 crores ase koise, aro loi jabo na para laga saman khan tu 8.59 crores ase koise. Aro moi khan laga Y Patton tu khali 2.85 crore ase koise, aro loi jabo para laga saman khan tu 60.24 lakhs ase koise, aro loi jabo na para laga saman khan tu 2.25 crore ase koise. Etu tu ekdum hobo laga ase. Aro TR Zeliang, poila laga Chief Minister tu total poisa tu 7.37 crore ase koise. To moi yate kobole mon thaka tu, example, ite moi khan laga education minister tu khali 10 crore ase na, aro TR Zeliang tu 7 crore ase, aro tate chief minister khan tu iman hi poisa ase, khali 46 crore ase. To MLA ekta tak bi election jabole, election budget tu up to 30 crore budget kore, 30 crore election ekbar jabo karne 20 to 30 crore budget kore. To khali 10 crore, 10 crore, nohole 7 crore. Etu tu misa ase nohoi. Black money kot luka ase najane. Hey, MLA tak election ekbar jabole tu election poisa budget kura tu 20 crore tak kore to. To khali tai khan logote 7 crore ase koile kinika 20, 30 crore election budget kuribo? Etu tu ekdum misa laga ase. Etu tu ki karne ase najane, hoile bi news tu enika ula ase koi kena short pra apni khan ke janai dia ase. Aro ekdum khushi khobor tu moi khan laga Prime Minister Narendra Modi pra Holi na aha age te, etu Hindu laga festival ekta ase Holi, moi khan school te bi holiday pai to na, Holi te, Holi chuti ase koi kena na. Tate PM Kisan, PM Kisan khan tu poisa aro bi Holi na aha age te 2000 rupees pabo koi ase. PM Kisan laga bank account thaka manu khan tu 2000 rupees pabole ase. To tate 12 crores khan pra pabole ase. Etu total poisa tu 16,000 crores ase. Hoile bi manu bishi ase. Etu karne khali 2000 hi pabole ase. Etu karne PM Kisan account thaka manu khan tu ekdum khushi khobor ase nohoi. Moi ke bi treat dibi de koi kena etu bi short pra apni khan ke janai dia ase. Aro etu news tu apni khan pura huni kena ase, ki karne ase koile Friday te ekdum morning 3:30 AM nishina te, ekdum morning te, ekdum thanda hua time te moi khan laga Deputy Chief Minister Y Patton laga farmhouse tu manu kun ase najane, hoile bi ahi kena etu ghor tu jolai dise koi ase. Aro tate ghor saman khan pura milaise koile jola laga saman tu 16 lakhs laga saman jolai dise koi ase. Husa bi 16 lakhs laga saman jolaise na, etu to exactly najane. Ki jane, 16 lakhs koi kena etu pra bi bishi hobo pare, nohole etu pra bi ekdum niche thakibo pare. Hoile bi 16 lakhs laga saman jolaise koi ase. Police khan pra etu case ekdum serious pra loi ase koise, FIR lodge kuri kena ase koise. Etu karne etu bi short pra apni khan ke janai dia ase. Aro aji newspaper te ula nishina tate Wakhati bosti ekta te GBs khan pra tate DC te complaint likhi kena ase, FIR kuri kena ase, koi ase ki security force khan pra general election aha ase koi kena, nohole election laga nam pra ghor ghor search kura ase koise, achanak pra ghor pra search kura ase koise, aro public khan ekdum dikdra dia ase koise. Etu karne tate bosti manu GBs khan pra koi ase, etu tu ekdum nohoba laga ase koise, enka nakuribo lage ase koise, eneka peaceful restore kuribo lage ase koise, aro eneka tu ketia bi nakuribo lage ase koi kena DC ke eneka kagos pathai kena ase koi kena etu bi short pra apni khan ke janai di ase. Aro moi khan pura jana ase, February date 27 te tu Nagaland te election ahi ase. Etu nishina manu bishi election jabo karne nomination kurise, hoile bi unfortunately tate manu 25% tu reject kuri dia ase koise, nomination te nam tu list nai, hoile bi 25 manu pra nomination kura time te reject kuri ase koise, aro tate manu 16 khan pra tai khan la nomination kura tu withdraw kurise koi ase, mane election jabo koi kena withdraw kura tu 16 candidate khan pra withdraw kurise koi ase, aro successfully nomination kuri kena election te khara kuribo koi kena promise kura tu 184 candidates ase koise. Etu tu ekdum bishi ase nohoi, 184 candidate ase, khali 60 ulabo tate. To manu kun kun harabole ase najane, hoile bi news tu enika ula ase koi kena etu bi short pra apni khan ke janai di ase. Aro police laga source hisab te tu government khan pra election aha ase etu declare kura laga din pra aji tak tu tate daru laga, drugs laga poisa pura milai kena 35.6 laga dam dhuri loi kena ase koise. Tate cash, khali cash pra hi 2.7 crore dhuri loi di kena ase koise. Election te use kuribole lua time te illegal ase. Etu karne police khan pra 2.7 crore dhuri loi kena ase koise. Aro modu sodu khan election te enjoy kuribo koi kena loi ja time te rasta pra police khan pra dhuri lua tu 3.7 crore laga dam dhuri loi kena ase koise modu sodu. Aro drugs khan tu 25.7 crore dhuri loi kena ase koise. Aro dusra saman khan tu 3.7 crore dhuri loi kena ase koise. Election te kun laga candidate khan pra enika loss khai kena ase najane, hoile pura milai kena ase. Etu karne etu bi short pra apni khan ke janai di ase. Aro aji USA, United Nations khan pra koi ase ki USA tu Ukraine laga aro Russia majo te larai ja tu itya tak bi stop kuribo paribo koi ase. Tate Russia la president pra stop kuribole ase koile stop kuribo para ase koise. Etu karne tate USA government khan pra koi ase, tai khan pra moi khan laga Prime Minister Narendra Modi ke khota kuri lobo aro tai pra jodi willing kuri ase koile etu task lobole na, etu Putin logote khota kuri kena etu war stop kuribole ase koile. Etu tu PM Modi ke ekdum respect kura laga ase, nohoile ekdum dangur manu nishina enka treat kuri dia ase, ekdum khushi pai ase. Ki karne ase koile tai khan bi jane ase to. India tu ekdum dangur ase koi kena, Narendra Modi tu power ase koi kena, kam se kam tai bi tate interfere kuribo paribo koi kena. Etu karne ajikali enika international news bi ula ase koi kena, etu bi short pra apni khan ke janai di ase. Guys, aji tu ekdum short news, apni khan last tak sa karne thank you. Notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi, aro video etu bhal lagise koile share kuri dibi, WhatsApp aro tate Facebook te bi share kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase.